tikulandireni kulikonse komwe mukuonera kanema wa Times komanso onse omwe mukumvera wireless ya Times. Tilinso pa Facebook page yathu pamenepo live Times 360 Malawi. Pomwenso ndithu tikuonesa tsatane wa zomwe zikuchitika kuno ku BICC. Mmawa uno mukhale ndine Kathe Maulidi komanso nzanga Wayana Chunga chaku mmawa komwe kuno mphindi zingapo zikudzazo nzathuso Brian Banda akhale akuti joina kuno ku BICC pa zomwe zikuchitika kuno. Lero mmawa uno amene akuyembekezeka kupereka zikalata zawo zosonyeza chidwi kuyimira pa chisankho cha pa 16 September chaka chino ndi atupere muluzi a UDF. Akatsiriza atupere muluzi a UDF tikuyembekeza ndithu kuti kukhale kukubwera mtsogoleri wa chipani cha People's Development Party PDP akondwani nankhumwa kuti sonawo adzapereke zikalata zawo zosonyeza chidwi. Ndipo akatsiriza akondwani nankhumwa tikuyembekeza ndithu kuti kukhale kukubwera Cosmas Chipochola amenewa oyima paokha nawonso kudzapereka zikalata zawo. Kungopereka chithunzithunzi cha momwe kuno kukuonekera anthu si kuti pafika masupporters ambiri nthawi ino. Anthu akupitirira ndithu kubwerabe koma pakadali pano anthu siochita kuti ambiri kwenikweni amakati kayang'anira zipata zimenezi zomwe akumalowera atsogoleri kuzapereka zikalata zawo. Dzulo pamenepa panali ndithu khwimbi la anthu ochuluka nthawi yomwe apita muthalika chipani cha DPP amazapereka zikalata zawo. Koma lero ndithu titha kunena kuti picture ndiyosiyanira nako pang'ono. Bwanji pakadali pano ticheze ndi regional governor aku Southern Region achipani chimenechi cha UDF kuti atifotokozereko zina zingapo zokhudza tsiku limeneli. Takulandirani mayi. Sikoma kwambiri. Bwanji koma lero UDF sikuoneka moto panja pano. Dzulo kunali na ntindi chipani cha DPP momwe mtsogoleri wawo amazapereka zikalata. Zatani ku UDF ku anthu tamaona kuti UDF ndi amphamvu. Anthu alipo ambiri ali panjapa ena akuvala makaka ena akudikirira president kuti alowere naye limodzi. Anthu alipo ambiri naso moto ulipo panopo. Tupere muluzi akubwera ndi ndani ngati running mate. Ayi izono ndiye ndizoti tizionera limodzi pompana. Koma UDF pano anthu nkumati chipani cha mphamvu kuti mtsogoleri wanu mpaka kupambana chisankho. Kwambiri iso zimenezo ndizotheka ndithu. UDF ndi chipani chokhazikika chachikulu chimene anthu akuchikonda kwambiri chifukwa zimene zikuchitika panopo si zimene chipani chimene chimatenga boma m'manja mwa MCP 1994 si zimene zikuchitika pano. Ndi anthu ambiri ndokwiya ndiye chipani chindi cha mphamvu ndithu ndipo anthu akuchikonda ndipo tili ndi hope yonse yoti pa 16 September ifeyo tichita bwino ndi president wathu. Pakhala pakumveka manong'onong'o kuti mwina ku UDF kukonza zopita mu mgwirizano ndi chipani cholamula cha MCP ndizoona zimenezi. Amenewo ndiye mapropagandawo chifukwa mwini wake president wathu ife sanatiuze ndipo mwini wake ali ndi mphamvu youza chipani chache kuti ine ndapanga maganizo awo koma anthu amafulumira kuyika na mawu mkamwa. Ndipo pakamwa pake nthawi zonse akunena kuti ine ndikuyima pandeka. Kuyambira ku convention ananena kuti sindilowa nkhwapa mwa munthu. Ndiye zimenezo ndizoyika na mawu mkamwa. I think akumuopa kwambiri atupere muluzi. Ifaka akungomuyika uku kumuyika uku koma atupere muluzi akuyima payeka. Kodi pali chani chomwe chingapangitsa Malawi kukavotera atupere muluzi pa 16 September pano? Pali chani chomwe ku UDF komukakhala mukumachita kuti zifukwa izi ndipo zifukwa zozuma kulimbitsani mtima ndi ziti zomwe zingapangitsa Malawi kukafuna kwayika atupere muluzi pampano? Ndipo ndizifukazo ndi zambiri. Chipani cha UDF ndi chipani chokhacho chimene chikalonjeza zinthu zimachitika. Tinalonjeza 1994 skulu ya ulere ndipo ndi skulu ya ulere. Chimene tinalonjeza masafu ndi imene imayenda mpaka na pano. Tinalonjeza chitukuko cha mijigo imeneyo ndi imene ilipo mpaka na pano. Zipatala za zikulu zimene zilipo kuyambira ku Mzuzu ku Chilazulu ku Cholo ndi zimene zinalonjeza chipani cha UDF ndiponso sindingathe kutchula zonse ngakhale ma secondary school. Komanso nthawi ya ife ndalama anthu zimakhala m'matumba. Panopo anthu akukumbukira nthawi imeneyo chifukwa panopo mukhoza kuona kuti sugar akugulidwa 5,000 6,000 zimene sizikubereka chithunzi chabwino dziko la Malawi. Pali anthu panopo atopa akufuna president wamasomphenya oyang'ana kutsogolo, akufuna president opanda tsankho. Muone mmene panopo tsankho la zigawo lilili pamene chipani chathu cha UDF nthawi ya UDF anthu amakhala united monga somwe simbo yathu ya United Democratic Front.
ndiye ndi zinthu zambiri zimene ife zikutipangitsa komanso zikupangitsa anthu kuti abwerere mbuyo kuyamba kuyang'ana ku chipani chawo cha UDF. Tathokoza zikomo kwambiri ndipo pamenepo kulankhula ndithu kwa regional governor chipani chimene cha UDF kuchoka ku chigawo chakumwera. Tikhalenso tikucheza ndi anthu ena amene akupitirira kufika pamalo ano kuperekeza nawo ndithu mtsogoleri wawo wa chipani cha UDF atupele muluzi kuzapereka zikalata zawo zosonyeza chidwi kupikisana pa udindo umene wa president pa chisankho cha pa 16 September. Apa tili ndi mayi ena tikudziweni dzina. Ine Janet Gwaza, Secretary General amayi the Home Malawi. Mulembi wankulu wa chipani cha UDF wazimayi. Chabwino bwanja anthu ali kuti situkuona tu anthu ambiri lero kuno ku BICC ngati momwe mwina zina lili ndi Joyce Banda APP ndi apita mthalika chikuchitika ndi chani anthu ali kuti anthu akubwera afika ndithu kungoti ma transport achedwerako pang'ono koma anthu afika posekedwa pamona kusintha malo ano. UDF ndi yamphamvu ndipo UDF ndi chipani cha mphamvu kwambiri ndi chipani cha mphamvu. Koma munalikonzekeradi bwino tsiku limeneli chifukwa kunjira kumomwe ndi malowa pa chipata cholowera kuno ku BICC mbendera za DPP zikanali pamenepo sizinachotsedwe kuti mwina mwikepo zanu za UDF akapena zimenezi zikulankhula zina zake zomwe anthu sitikudziwa kusachotsedwa kwa mbendera zimenezi. Iyayi osati zikulankhula china chake koma no ife chimene takonzeka nchoti bwana wathu akubwera kuno adzapereke mapepala awo ovomereza kuti ayima. Ndiye za mbenderazo sitinalibe nazo chidi kuti tiyangane kuti mbendera kanizira kuti muchotse mwikepo zanu fuka anthu akumachotsa kuika zawo. Ife sitingachotse chipani cha UDF ndi chipani cha mtendere kwambiri ndi chipani chimene chidabweretsa democracy m'Malawi. Ndesi chimakonda kuti tidzikalimbana ndi ena tichotse mbendera za anthu ena ayi. Ife chimene tikufuna bwana wathu apereke chani mapepa lawo basi. Moti UDF iwina. UDF iwina ndipo boma titenga palibenso kukayika sitikukayika. Zikomo kwambiri ndithu kulankhula ndi anthu a UDF akunena kuti iwo ndithu awina boma atenga chaka chimenechi pa 16 September. Mwina wayana nzanga tabwera apa ticheze ndimanena kuti zikukhanga tizikusiyanira nako Joyce Banda tinaona panali khwimbi pano apita mthalikaso panali khwimbi koma UDF tikuona ngati mwina si momwe zinali ndi zipani zina ukuziona bwana tuchira udabwa kuti mwina ndiloweluka kapena kuti chipani chikwambiri mwina chi dominated ku south ndiye mwina ponde kuno ku central region ku BICC but otherwise timayembekezera kuti kukhala anthu ochuluka mawa uno so poti asogolera ake alipo mpano mwina atifotokozere kuti chikuchitika nchiyani. Ndaona Aisha Adams Pompa a second deputy speaker kuti atifotokozere so over to her. Chabwino ndithu ticheze ndi mayi Aisha Adams apa tikulandireni. Tathokoza kwambiri. Mwakonzekera bwanji tsiku lali? Ife mene mukuoneramu tafika kale mu nthawi yoyenera ndipo chigulu chikubwera atinali paselipa kungokhonzekerapo ndi apo kuti kodi akabwera president athu talandira motani. Ndiye madabwa anthu ali kuti koma akubwera posachedwa pa 5 minutes sikwana muona chikhamu cha anthu chilipo mpano pamene president athu akubwera talandira ndithu ena asali mkatimo akubwera ndi running mate mukudziwa kuti ndi ndani pamenepo sindikudziwa sakuna mizeni paja imakhala mphamvu ya president kusankha running mate kuti kuino ndine tonse tionera mkatimo mwimo. Pakhala pakuchitika nkhani zingapo tinaona ngakhale kuchoka ku convention kumeneko UDF utsogoleri ukumanena kuti aya MCP akhale pano koma mpaka nakunali nkoke kumeneko ndikumbukira kuti mpaka namunafika poti ndikuzisiya kutula pasi udindo nkhani ya MCP itavuta kuti kakhale nanu pamalo limodzi kukomesa ho ku Blantyre. Pakhala pakumveka manong'onong'o pakati pakuti atupele muluzi mwina akumakhala ngati akulunjika kumeneko za alliances zikuti bwanji kuchipani chimene ndinganene chonena kuti kuyambira nthawi imene ya convention inu munaona chipani chopanga zimene anthu akufuna zimenezo zimene zimafunika chifukwa ngati chipani ndi anthu amene ali pa ground muziyamva amene achawo kuti akuti chani ndiye mutsatire chifukwa nthawi ikakwana ngati ino yachisankho timafuna anthu aja kuti atipange support ndiye ngati sitamvera anthu amene aja simakhala ndithu zovuta akati paka support ndani nawo munaona chipani chikupanga zimene anthu akufuna tinasangalala ifenso ngati atsogolera chipani komanso pang'onong'onong'o onse amene mmamva pakatiwo lero la mukuona atupera akubwera kudzapereka ma nomination forms kusonyeza kuti zamgwirizanozo kapena za alliancezo palibepo ife tikuyima tokha ngati anthu kusonyeza kuti chipani cha UDF chamvera zimene anthu ake akunena pa ground. Ku convention kuja anthu ambiri amanena kuti ife MCP tikuyifuna pano tinene kuti ulendo umenewu ngati UDF kukalowa mmigwirizano apanga zomwe anthu akunena
satsatira zomwe utsogoleri ukufuna chifukwa nthawi imeneja zimaoneka kuti utsogoleri ukufuna MCP anthu ndi amene amakana pano ikafika nkhani ya migwirizano UDF ipanga zomwe anthu akufuna osati utsogoleri. Ineyo ndi chikhulupiriro chimene chocho chifukwa ichi chindi chitsanzo chimodzi ndengati pakati papanga khale migwirizano ina iliyonse ndi chikhulupiriro kuti sitipita kumeneko chifukwa ndi zimene anthu pa ground sakudzifuna kuti titero ifeyo. Ndakuthokoza kwa basi zikomo kwambiri apo ndithu mu chithunzimo kwa omwe mukuonera pa tsamba lathu la mchezo times 360 Malawi komanso omwe mukuonera pa kanema wa times anthu ndithu ayamba kufika kuno ku BICC ngati momwe amachitira ndi zipani zina pamene pa mndandanda kuyima pa nzere kuti alowe mchipinda chimenechi chifukwa chomwe chikumafunika ndichonena kuti anthu alowe mtsogoleri asanafike pamalo ano tangotipatsa chithunzithunzi wayana ndaona ngati galimoto zomwe zanyamula anthu zamba kufika pamalo ano anthu akuoneka kuti tsopano ayamba kufika ndipo nzere ndi umenewu wolowa MBICC muholo yayikulu komabe sungafananize ndi mmene anthu akhalira akubwerera masiku awiri apitawa tinaona PP kunali anthu ochuluka tinaonanso DPP Zulo kunayenso anthu ochuluka ndi madandaulo a DPP Zulo mpaka nandiponda phazi panali chimpwirikiti pamenepa mpaka nandipweteka phazi dzulo amene akungokuponda basi chifukwa munakhala pafupi kwambiri ndi mtsogoleri wawo nthawiso imene amesesa kuti akwere galimoto azichoka malo ano koma mwina mwachidule tingonena kuti izizi zitipase chisanzo kapena kuti chisonyezo chonena kuti chipani cha UDF chili nayo ntchito yayikulu yofuna kuchita convince Amalawi kuti ayambeso kuchisatira komanso kuti azawavotere pa 16 September tikumbukire kuti UDF inali mboma for a good 2-year term nthawi ya Bakili Muluzi komanso namene anathandizira kwambiri kuti alowe pa mpando Malemu Muthalika kanaka DPP inasochoka kumeneko so UDF mukayiona ndi chipani chachikulu pa mbiri ya democracy ku Malawi kuno chifukwa 1992 pamene timachoka ku one party system kubwera ku multi party democracy panali zipani ziwiri zazikulu zinamba ngati ma pressure group kenaka zipani zazikulu choyamba cha UDF komanso AFOD kwa mukati muzione zipani zonsezi zaka zapitazi zikuoneka kuti moto wake unazilala so atupere Muluzi ntchito alinayo yayikulu komanso the last election anayima nawo pamodzi ndi DPP ndi nthawi zina ma alliance amapangisa kuna kuti chipani chanu chikhale ngati chichepere mphamvu I don't know what will happen this time around kuti kodi ayimadipa okha kapena apanga alliance ndi ena koma so far akuona kuti akusimikiza kuti ayima pa okha ndi awafuna abwererero kuti asapereke zikalata zawo koma kukamba nkhani yoti atupere ali ndi ntchito yayikulu kuti achidzutsenso chipani evo yomwe chinali kale tinaona after chisankho atupere Muluzi kukhanga tazisiya zandale kwasira aliliani pateo anakhala chete kena kuti aona abweranso titandikira kuti kuma elections ndi kumene anakayima nawo ku convention kusankhidwanso ngati president pano ndi pamene akhala active pa zandalepa tikaona momwe akhala akuchitira atupere Muluzi pali kuthekera ndithu kuti UDF nkubwereranso mphamvu momwe inalili kale ndi kachitidwe kawo kazi tinenezoona kunena kuti ndale zimatopesa so iwo aja ndi nyamata ndithu anabadwa mu August 1978 ndiye kuti panopa uthamangira cha mas 48 umu sanafike saka 50 so akhala akuthamanga nazo ndithu ndale koma anafika size yonena kuti yayi bwanji ndifuna ndikapomekaye ndipange ntchito zina ena mchipanicho ankafotokoza kuti yayi maliza 2 terms ndiye malamulo awo samalola kuti munthu wangu apitirize to 3rd term amene kuti achoke kaye kenaka azabwere nkuzayambaso mwasopano ena natero koma ndikufotokozerani for whatever reason why anapanga anachita step aside zinachita affect morale ya chipani chifukwa ena anaona kuti chipani chokhala ngati kuti mtsogoleri wake sakukhazikika kwenikweni ayi so we can't deny the fact that kuti mene tupere akhala akuchitira zinthu zawo zachitaso affect support ya chipanichi koma in politics you can't rule out ina ndikuona ngati fundo yakulu imene tenayo kuosaiwala ndi nkhani ya numbers kunena kuti ola anthu ena atanena kuti UDF inali kale koma UDF ali ndi manambala awo alipo anthu ena amene very loyal to this party maona ena amatulukira apa timaita kuti nkhope izitu zakalekale mu exactly maka ku Eastern region now amene aja manambala awo
sanathe kudziwika mu 2019 fachonera adaphatikizana ndi DPP koma panopo atataime paokha ndi amene atadziwike. So in politics it's all about numbers. Musachite ignore, every number matters. So iwowa tiona kuti kodi mchaka chisankho chimene cha 2025 achite mutani. Mwina tingomva kwa mayena apa tikudziweni mayi dzina ndi ndani mukuchoka ku? Inetu dzina langa ndi Ile Majawa Mombela ndikuchokera ku Blantyre. Ineyo ndithu ndi mzimayi amene ndikuyima Blantyre wodi constituency ya Chichiri Misesa ngati shadow MP. UDF ikhale ndi mpata chaka chino pa chisankho chimenechi atupere awina ndipo tumpata ndo akulu kwambiri ndipo atupere kuwina ndipo ndikothekera kwambiri chaka chinochi. Pa nkhani ya aphungu aku nyumba ya malamulo tiyembekeze zotani? Tinaona ulendo umene uchiwerengero cha aphungu chinakhala ngati chacheperako ku nyumba ya malamulo, tiyembekeze zotani? Pali bwanji pa ground? Pano moti muyembekeze unena kuti nyumba ya malamulo aphungu tikhala mochuluka kwambiri endi panopo aphungu tipo ambiri ndipo UDF idayikhulupirira ifeyo pa utsogolo umene ona batupere muluzi kunena kuti aphungu tikadzase nyumba imene ijayo. Moti UDF sinathe nsuzi ngati momwe nakone ndipo sinathe nsuzi panopo mpamene amalawi adazionena kuti kani UDF ndi chida chona tichikhoza kulamulira dziko lino panopo tadzuka ndithu mwamphamvuso. Tathokoza zikomo kwa basi ndithu pakadali pano bwanji ndimulandire mzanga Brian Banda amene wafika ndithu pamalo ano kuti nayenso angotipatsa chithunzithunzi chakomwe akuchokerako kuti zikuoneka bwanji. Obanda koma munali kuti mwachedwatu? Ayi, tafika kale. Munali kuti? Nchilo imakhani ma meeting. Ndi ma meeting. Nchilo imakhani ma meeting. Ndemwe ndisogoza kuti kayambe. Nanga timakambirana mkatimu. Nchilo njayikulu iyi. Nchilo njayikulu. Madzuka bwanji. Lero no suit lero? No suit. Ndaona kuti suit ndipweteketse. Chifukwa zomwe zinachitika dzulo apa phazi chitothowa. Msatero. Ndiponda makadeti phazi. Ndati chimpwirikiti chumachitika kumene kucha. Suit imafunika gogoda lero ndingotani. Ndaona simuna chite gogoda. Asinachite ndaona kuti ndivulala nazo. Nditudi kumene zikuoneka bwanji ilero? Ine ndikuona kuti anthu akubwera. Koma kuti sungachitofananiziratu ndi zadzulo zijayi. I don't know what has happened koma people are coming. Nditudi ndi nthawi ya chinyamata. Ndi nthawi ya chinyamata. Ayi chabwino zikomo komabe titadi kunena kuti sitingafananize ndi momwe zinthu zinalili dzulo nthawi ya Peter Mutharika DPP momwe amazapereka zikalata zawo chifukwabe isinkhaniso yobisa ndi zosiyanira napo mphamvu ya DPP ndi UDF sitingayifananize mtsiku la lero nkani mwina pamene pali chonje chifukwa dzulo pamene paponse apa panali kuti pali anthu sizinaliso ndithu zophweka kuti munthu ukafike kulowa pa chipata chimenechi. Ndinakumbukiraso dzulo. Ndakumbukira dzulo kuti ndafika ku nyumba ndati kodi kumene kuchazakhala bwanji. Ajene asatu nthawi nakati nali nawo pa khomopo. Anali stuck apa. Atatsekera panja. Amunjalika analowa nkati. Moti fe nthawi moti mafuna titilowe nkati. I think amafuna kuti ikhale surprise and they did well. Anaenda bwanji kodi ajenasi. Yeah, anatsekulirana. Kumano anaenda bwanji kuti azafike pamenepa. Chifukwa ife nthawi moti mafuna titilowe. Oho, sinanyamula ansa. Chifukwa nthawi moti mafuna nafe tikalowe, Mutharika atalowa kale. Tinaona kuti ajenasa nawonso ali pamene panangoyima ngati munthu wamba ngati sadziwa kalikonse. Iyayi mukuonerayi ndi kanema wa Times awandaje mwali anga lero sadamenye suti ndimafuna ndingokuonetsani inu imwera ndimadzakayi pang'ono ndimafuna ndingokuonetsani pang'ono mmene zilili kuno andevu zamwayi bwerani kuno andevu zamwayi timafuna ndingokuonetserani pang'ono mmene zilili kuno chipani cha UDF chakungana mmawa uno kuno ku Bingu International Convention Center. Tikudziweni amayi. Ine ndine Zayambika Kabichi Rashidi. Mwachokera ku? Chilinde 1. Chilinde 1? Mwamva kuti chuchitika nchani ku? Kunotu bwana watu, president watu atupere muluza akuzasiya mapepala ake ndithu. Oho. Ndinu okondwa bwanji ndi zimene zikuchitika ku? Ifeto ndife okondwa kwambiri. Tili chisangalalo koposa. Ifeto chipani chitipa chinyadira ko basi nthawi zonse. Oho. Munamba liti ukhala wa UDF?
inetu kuyambira kungobadwa ndakula nacho chipani chimenechi olokundicheka magazi atuluka yelo. Ayi tathokoza kwambiri. Ndi mmene zikukhalira kuno. Amayi muli bwa? Ndili bwino ka inu. Mwachokera kuno? Ndachokera ukawale. Mwamva kuti chochitika nchani kuno? Kunoko tikuzaona kuti ojena tupele muluza zapereka kalata. Mmakonda kwambiri atupele? Ko basi. Chifukwa chani? Ayi mtima wabwino. Wotisamalira. Akusamalani? Muja bwino ku UTF kwe? Ayi choncho mmene tilili. Acha bwino. Tathokoza kwambiri. Wairesi yakanema ya Times tikucheza ndi otsatira chipani cha UTF. Amayi mwachokera ku? Ine ndachokera ku Mangochi koma ndimakhala kuno ku Lilongwe. Mwamva kuti chochitika nchani mmabu? Kunoko zikuchitika ndi zoti ufuna timulandira president wathu amene tikumuyembekezera lero li onabwa atupele muluzi. Amene abwera udzapereka nawo makalata yawo. Inu UTF mudalwali? Ine UTF nalo kalekale nthawi imene anayamba bambo ake olemekezeka atu former president okatabakili muluzi. Tamene nayamba kulopa ndi sinalowa sa chipani china ndine wa UTF. Ndithu bwana. Acha bwino. Zikomo. Tikulankhula ndi otsatira a chipani cha UTF amene abwera kuno mmawa uno. Amayi tikudziwe? Ine ndi Mayi Kasimu. Amayi Kasimu? Mwachokera ku? Kawale tu. Mwamva kuti chochitika nchani mmawa uno? Mmawa uno tu president wa chipani cha UTF akubwera kudzatula kalata kuno. Imene akufuna kuyimira president wa chipani. Chimwemwe chanu nchotani kuti amuluzi ayima nawo pa masankho amene? Ineyo ndilosangalala kwambiri fayona kuti president athu achipani cha UTF amene akudzapereka kalata lero likunoko afuna kuyimaso fayona kuti UTF ndimene anabweretsa democracy umene lero liwina aliyesa amapanga chimene angafune lero lingakhale ife timathawa panga chimene tingafune ifa cha democracy imene anabwera ndi chipani cha UTF. Muwina pa 16 pano palibenso kukayikira kwina kulikonse kwa amene akukumbukira ndithu chipani cha UTF chinachotsa MCB mpampando patatha zaka zambiri. Tilibenso kukayikira ifeyo ndithu mboma tikulowa ndipo atupera kulamulira 2025%. Ndathokoza kwambiri. Awiri atatu otsatira a chipani cha UTF amene ali pano mmawa uno kuno ku Bingu International Convention Center